Hace unos años, unos científicos rusos estaban haciendo una investigación en el área de Siberia. Un periódico muy respetado de Finlandia tomó datos de los hallazgos que en ellos se encontraron, que tiene mucho que ver con nuestro tema. Esto que voy a leer son algunas de las porciones del artículo que apareció en dicha ocasión. Un grupo de geólogos cavó un pozo de aproximadamente 14.4 kilómetros de profundidad dentro de la corteza terrestre, y dice que oyeron gritos humanos. Algunos científicos temen haber destapado el infierno, y por ello dudan si continuar sus experimentos. El doctor Asakov, director del proyecto que realizó en Siberia una perforación de 14.4 kilómetros, dijo: la información que estamos compartiendo es tan sorprendente que sinceramente tememos a lo que podría ser descubierto. La segunda sorpresa fue la alta temperatura que encontraron. Los cálculos indican una temperatura aproximada a los 1100 grados centígrados. El doctor Asakov señaló: es mucho más de lo que esperábamos, sin duda. Lo más sorprendente fue el último descubrimiento, y es por lo cual los científicos deben continuar el proyecto. Intentamos escuchar los movimientos de la Tierra con micrófonos súper sensitivos, los cuales habíamos deslizado por el pozo. Lo que oímos confundió a los científicos, aunque a veces era igualmente ese sonido elevado. Supusimos que provenía de nuestros equipos, pero luego de unos ajustes comprendimos que en realidad se originaba en el interior del pozo. Apenas podíamos creer lo que estábamos oyendo. Oíamos gritos humanos. Después de este descubrimiento, la mitad de los científicos renunciaron en causa del temor, agregó el doctor Asakov. Hace poco llegó a nuestras manos una grabación que presume ser esta que ellos rescataron de las profundidades del pozo, y la cual con mucha seguridad nos emite un sonido muy parecido al que hoy en estos precisos momentos se está escuchando debajo de nosotros. Escuchemos.